Kemudian lanjutannya Nabi Zakaria. Nah, setelah tuntung Nabi Yunus, Nabi Zakaria pulang. Empat ikung Nabi lagi lah. Zakaria, Yahya, Isa, yang terakhir Nabi Muhammad. Nabi Zakaria itu diisi bini Sidin, ngaran bini Sidin adalah Isya, ngarannya adalah kada Isa lain, kada Ain kada, tapi Isya. Itu tah. Isya ini badang sanak lawan Hannah. Nah, siapa pulang guru jar Hannah ini ya lah. Hannah ini adalah bini daripada Imran. Nama gini ya kada tahu pulang siapa pulang Imran ini. Perkawinan Zakaria lawan Isya melahirkan Nabiullah Yahya. Nah, jadi ngaran mama daripada Nabi Yahya yaitu Isya. Ngaran abah Sidin Zakaria. Cocok aja pang Zakaria Yahya ham kayak tah. Adapun perkawinan Imran dengan Hannah itu lahirlah Maryam. Maryam itu bahasa Arabnya perempuan yang berberkah. Maryam itu pulang melahirkan Isa. Nah itu berarti ngarannya Nabi Isa menyambat Nabi Yahya. Nah pengarannya tuh ya ulun ulang nih lah sambil dihayal. Ini kenapa apa mahayal nih? Zakaria tenah kawin lawan Isya, keluar Yahya. Isya ini badang sanak lawan Hannah. Hannah bebinian, Isya bebinian. Nah Hannah ini kawin lawan Imran, lahir Maryam. Berarti Maryam lawan Yahya, apa ngarannya tak? Sepupu yang lah. Nah Siti Maryam pulang melahirkan Nabi Isa. Nah berarti Nabi Isa tuh menyambat Nabi Yahya apa ya? Paman, om, atau bahasa kampungnya suanang yang lah. Itu tuh. Itu tuh nasabnya tak? Itu dulu nasabnya. Hannah. Makanya ada tuh bacaan pian supaya mudah melahirkan ya. Hannah waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhrut ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Hannah waladat Maryam, Hannah melahirkan Maryam, Maryam waladat Isa, Siti Maryam melahirkan Sayyiduna Isa, ukhruj ayyuhal maulud, keluar wahai anak, bi qudratil malikil ma'bud, dengan kekuasaan Allah. Nah itu tah bi qudratil malikil ma'bud, kekuasaan raja yang disembahi Allah. Itu ada. Dan Nabi Zakaria itu waktu kawin lawan Isya, Nabi Zakaria berumur 30 tahun. Adapun Isya itu umur 20 tahun. Nah berarti ngarannya tatuhan Nabi Zakaria 10 tahun. Ya wajar lah, artinya lelakiannya tatuhan 10 tahun daripada bebinian banyak. Kayak itu ada nang tatuhan nang 20 tahun ada. Lalu kawin sampai 70 tahun pian kesannya jar kawin untuk ada baanakan. Nah jadi nang mana hanyar 1 tahun 2 tahun kawin kada baanakan, sabar aja. Yalah sabar aja. Kenapa? Nabi Zakaria 70 tahun kawin kada baanakan. Cuma akhirnya baanakan. Itu akhirnya baanakan. Siapa anak Sidin? Siapa tadi? Ya Nabi Yahya tadi anak Sidin dah. Banyak tuh pian orang dah. Ada juga orang yang pakai lawan ulun. Ulun guru jar kawin sudah sekitar 10 tahun kada baanakan. Itu tuh bilanya ke pengantin mendengar lagu 10 tahun sudah langsung bulik Sidin. Kenapa nyinggung dah aja Sidin. Nah itu. Nah jadi 10 tahun kada baanakan. Umbah itu datang ke guru jar di Martapura. Lalu ujar guru, amalakan. Napa nang diamalakan? Solawat 1000 kali, 2 laki bini nih lah. Istighfar 1000 kali. Itu aja amalannya. Solawat 1000 kali, laki 1000, bini 1000. Istighfar 1000 kali, bini 1000, laki 1000. Amun haid pang kayak apa aja kada apa-apa membaca solawat haid. Nang kada boleh itu membaca Al-Quran.
Kada bapak membaca istighfar waktu haid. Jadi diamalkan selama 3 bulan kesannya mengamalkan. Alhamdulillah ada perkembangan yang baik. Kenapa? Bini sidin betianan. Nah, itu berkah sholawat, berkah istighfar. Karena anak itu rezeki, Bang. Barangkali terhalang karena ada dosa kita. Lalu kita beristighfar, habis dosa kita, maka Allah Ta'ala datangkan anak. Ya, tadilah rezeki yang berupa anak tadi. Yang penting yakin adalah, yang penting yakin. Amalkan, aku yakin nah dengan berkat sholawat, aku yakin nah dengan berkat istighfar akan lahir karena anak daripada rahim biniku. Oh, model kayak itu tah. Ini keyakinan ini penting juga pulang nih lah. Ana inda dhonni abdi bi, aku jir Tuhan menurut sangkaan hambaku. Namun gagawayan pang coba ngarannya juga sudah gagawayan. Kada mau dapat ya Allah. Jadi yakin ini yang perlu kita tumbuhkan. Ada 3 orang pian. Bakawan pulang nang 3 ini, tapi imbay pulang kawin. Ngaran kawan saasrama barangkali be imbay kawin. Sakalinya naba bata 3 sama nasib kada baanakan bata 3. Itu adalah sama nasib. Mendengar di kampung sebelah ada guru nang mustajabud dakwah, nang pengabulan doa. Jadi ujian nang saikong tadi nih lah mawe alawan nang saikong. Zaman bahari nih. Sakalinya apa datang ya? Yuk kita di sana tuh nah ada guru nang pengabulan doa. Kita kasanaan kah? Ayo kita kasanaan. Minta banyu, tuntung minta banyu, bawa bule, minum makan ke bini. Sakalinya setahun berikutnya berdapat pulang kayak apa ikam jer. Ujian nang seikung aku istilah latupan tuh bentet ya Allah. Itu telah istilah latupan adalah bantar ke buntet kalah. Artinya kada baanakan tetap kada baanakan juga. Ikam Bang, biniku baanakannya cuma keguguran. Nah, itu tah keguguran. Ikam Bang, alhamdulillah anakku keluar dengan sempurna. Kenapa jadi beda nih? Gurunya sama, banyunya sama, tiupannya nang tuh juga ya Allah. Ujian nang sikong kalau pena amploknya berbeda nih ya Allah. Nanti ikam memberi 5.000 ya Allah. Cuke kada mungkin juga nang kayak itu tah. Datangnya ke guru kenapa jadi beda hasilnya nah nang saikong memang kada baanakan, nomor 2 keguguran, nang nomor 3 baanakan alhamdulillah. Ujar sidin nang melainkan itu adalah keyakinan. Nang baanakan tadi memang yakin lawan aku. Artinya aku mempunyai karomah nang dikabulkan doa, lalu inya yakin lawan aku, makanya dasar baanakan. Adapun ikam 50%. Ada nang saikongnya ini umpatan wara. Nang kada baanakan dah. Jadi ana inda dhonni abdi bi falyadhun nabi masya. Hendaklah menyangka apa nang inya kehendaki. Jadi kita menyangka yakin Allah Ta'ala melunasi otang kita, itu nang terjadi kena. Pokoknya tahun ini aku yakin aku kawin, itu nang terjadi kena. Nah model kayak itu dah. Tahun ini aku yakin Allah menakdirkan aku bisi anak, itu nang terjadi kena. Ada orang hanyar kawin dulu nih lah. Jadi hanyar kawin pondokan nih. Umbah itu malam pertama mintuha sakit parut. Itu tuh mintuha sakit parut. Jadi ujian nang mintuha tuh, tuh. Ya kan utuh itu panggilan sayang ya kalah. Itu tuh utuh. Itu dibuang mbak. Nah itu tah asalnya dibuang menjadi utuh. Nah itu tah. Adapun babinian uluh asalnya waluh. Yalah lalu disingkat menjadi aluh. Nah itu tah. Jadi utuh. Anu kan pang bintakan pang abah ne banyu di wadah guru anu maka tengah malam. Dulu kan tidak istilah obat-obat. Dulu tawar tuan guru aja. Tengah malam pulang, kemudian harinya hujan pulang, menjulungi botol aku awara mintuhane juga kada menjulungi amplok juga pulang, kada tahu orang tasandar anu kitab ihya bakas mengawini anak sidin ya Allah. Ya itu kan. Habis-habisan mengawini anak sidin. Jadi kada berduit, jadi di jalan pin bersepeda tuh nah.
ketokah rumah guru kada kehendak mengetok kada nyaman tengah malam harinya hujan pulang kada baamplok pulang hendak seorang maamploki seorang jatuh otang jujuran. Nah, jadi ringkas cerita singgah di bawah jembatan, ambil banyu di bawah jembatan, tiupakan sorangan. Ya Allah, tuh jadi tiupakan sorangan, sidin sorangan nang meniup. Jadi anjur ke wadah mintuha. Nah bah banyunya sudah ditiupakan sidin lah, inggih sudah ditiupakan sidin sorang. Ya Allah, sidin sorangan nang minantu meniupakan. Sakalinya pian apa baik mintuha tadi. Pada gambangan kenapa nya mintuha yakin ini tiupan guru. Padahal ini tiupan minantu padahal. Nah itu jadi nang penting tuh yakinnya nih itu, nah itu nang penting. Itu pelajaran daripada Nabi Yahya. Artinya tetap kita berdoa lawan Tuhan. Ngaran berdoa itu kayak meninjak sepeda, lambat laun datang, lambat laun pasti sampai. Tetap aja berdoa. Mulai sini nih sepeda misalnya ketembukan saya itu asal hakun meninjak aja. Ya walaupun artinya ada nang lakas, ada nang lambat, nang penting hakon meninjak, insya Allah sampai aja ke tembokan. Kayak itu ya kita berdoa. Nya terkadang kita nih parak sampai sudah ke tempat tujuan dah bebulik sangka jauh masih. Parak sampai sudah padahal jembatan 2 sudah. Sangka jauh lagi ya nang bebulik ke Gunung Raja Arok ada jadi ya. Kayak itu juga kita berdoa. Parak sampai sudah, parak kabul sudah doa kita tadi. Sekalinya kita baampih berdoa, rasa kada kabul kah? Lalu baampih berdoa, iya nang kada jadi pulang tak? Terbulik pulang. Jadi nomor 1 syarat kita berdoa tuh kita yakin Allah mengabulkan doa kita tuh kayak itu. Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoa lawan Tuhan walhal kita yakin Allah Ta'ala mengabulkan doa kita. Jadi waktu berdoa tuh nah jangan ragu. Nah itu tah. Bapak waktu berdoa tuh ya Allah ulun yakin pian mengabulkan doa ulun. Kenapa? Ud'uni astajib lakum ya Tuhan, berdoa olehmu maka aku kabulkan doa ikamu. Nah itu tah. Nah sudah itu pelajarannya adalah artinya jangan putus asa, jangan putus semangat. Itu telah Nabi Zakaria 70 tahun kawin kada baanakan seorang hanya 5 tahun. Artinya biasa aja tetap berdoa lawan Tuhan, insya Allah lakas saja dapat adalah. Nah kemudian pulang Nabi Yahya pulang, Mbah Zakaria Yahya. Ujar Abdullah bin Abbas di dalam tafsir Sidin, kenapa jadi disebut Nabi Yahya? Yahya itu kan hidup karena Allah menghidupkan rahim daripada Mama Sidin, yaitu siapa tadi? Isya tadi. 70 tahun pian karing rahim. Kada baanak kan? Waktu ulun hendak kawin lah. Bapadah lawan guru hendak kawin nah. Ini terkadang nang nyaman nang nikmat tuh kada bahabar lawan guru. Mbah sudah nang sakitnya maka bahabar lawan guru. Guru anak ulun macal hanyar bahabar lawan tuan guru tuh ya kalah. Nah, itu waktu mau olah kada sing habaran, mau ulah bahabar lah ya Allah. Jadi guru ulun hendak kawin nah. Apa ngarannya napa pesan pian? Di antara pesan Sidin tuh di sini waktu akad nikah itu kan waktu apa ngarannya tah waktu apa ngarannya nih? Apa ngarannya waktu kadang lagi ulun nang fokus itu tak waktu apa ngarannya nih? Hah? Waktu ijab kabul tuh waktu nang sakral. Ya, ngalih bener. Sakral, jangan maut, lo sakratul maut deh. Jadi waktu ijab kabul tuh waktu nang sakral. Nang mana kita berdoa kabul. Jadi di sini waktu ijab kabul tuh banyak berdoa hendak napa? Itu hendak rezeki mudah, hendak supaya naik haji sekeluargaan. Di situ berdoa lakas kabul. Ma guru julung kan ingat berdoa semalam jar, diulang lah jar. Nah jangan, ya Allah jangan diulang-ulang. Biar ya sudah, dos kala latu mati jadi hantu ya Allah. Nah itu tuh biar ya sudah. Jadi di antaranya pulang ujar Sidin adalah mun kawin, jadi mun kawat tuh jangan bakabian. Jadi langsung aja namun hendak bakabe karena anak nang kedua, anak nang ketiga hanya bakabe aja Sidin. Kenapa? Kalau pena rahim karing kah barangkali ngaran rahim karing lalu lambatnya lagi betianan ujar Sidin gitu ta. Jadi mun kawa aja Sidin pokoknya hanyar kawin langsung tancap gas. Ya Allah, nah itu telah. Nah, itu bisi gurunya loco aja Sidin. Nah kemudian ulang. Jadi Allah Ta'ala hidupkan rahim daripada Mama Sidin yaitu Isya.
Ada juga kenapa jadi Yahya, karena Allah Ta'ala hidupakan hati sidin dengan ilmu, dengan iman. Ya nang napa jadi ya Yahya huzil kitaba biquwah. Nah itu tah. Sudah Nabi Yahya. Kemudian Nabi Isa pulang. Nih kemanakan Nabi Yahya nih lah. Makanya nang maasuh Siti Maryam tuh siapa? Nabi Zakaria kalau lah nang maasuh Siti Maryam tuh. Ada kisah Nabi Isa lah. Ada nang kisah nang kawa kita ambil pelajaran daripada Nabi Isa nih. Jadi Nabi Isa ini ada diisi orang nang dekat lah lawan Nabi Isa. Orang nang mengaji lawan Nabi Isa, belajar lawan Nabi Isa. Tetapi di dalam hati kawan Nabi Isa ini, ya muridnya yang ngarannya telah, itu masih ada lagi hubbud dunia, cinta lawan dunia. Jadi berjalan lawan Nabi Isa. Ya, Isa itu kan digelar dengan Isa Al-Masih. Kenapa? Jadi disebut dengan Isa Al-Masih atau Masihu Isa, ialah Isa Al-Masih. Masih itu artinya apa ngarannya nih? Batis sidin tuh rata. Amun kita kan ujar abah guru sokumpul model ada dogolan kah? Ya tibatis masing-masing adalah itu model ada di rumah gini ngelihati ya Allah. Nah, itu masih ada dogolan. Ada batis Nabi Isa nih rata. Kadida dogolan tuh ada. Kenapa? Karena Nabi Isa nih berjalan terus ke situ kemarin sidin dan sidin kada bisi rumah. Jadi bilanya ada orang miskin, nila ulun miskin, ulun kada koba imal ba ibadah. Jadi jadi Tuhan kayak apa gerang miskinnya ikam lawan Nabi Isa. Ikam ada aja bisi rumah, ikam ada aja bisi Honda, ya kalah. Nabi Isa bang tadi ada bisi rumah. Nah, itu. Jadi sini berjalan terus, makanya tadi Al-Masih, Masih itu rata. Jadi berjalan lawan murid, membawa wadai. Jadi satu hari satu biji wadai, roti gandum nih lah. Sekalinya pian di tengah jalan, hitungannya itu padahal seharusnya dua aja. Nabi Isa sebuting memakan, kawan Nabi Isa tadi sebuting memakan. Seharusnya tertinggal lagi sebiji, 3 biji nih membawa barangkali tah. Sekalinya pian umbah dilihati di dalam wadah makanan hilang nang sebiji tadi. Nah jadi Nabi Isa nih berarti kawan nih nang mencuntan, kawan nih nang mengambil. Ditakonnya, ikam adakah tahu rote yang kita makan tadi adalah ikam memakan 2 kah? Ikam memakan kada sebuting jauh kada tahu jer bakulim. Lalu akhirnya Nabi Isa melalui sungai. Umbah melalui sungai, ujar Nabi Isa, ikam beingkut lawanku, umbah beingkut lawan Nabi Isa, ya nang langsung menyeberang tadi to ke sungai tadi. Jadi kada perlu kapal. Mukjizat juga nih lah. Mau ajar kawan nih, luar biasa pian Nabi Isa lah kawa berjalan di banyu dan kau membawa ulun pulang berjalan di banyu. Ujian Nabi Isa, nah itulah mukjizatku. Nah aku hendak bertakon nah, siapa nang memakan roti sebiji? Kadida memakan ulun kalau gara-gara melihat mukjizat tadi mau juga sadar gitu nah kalau kena ketulahan lawan Nabi Isa gitu tah. Kadida mencuntan ulun kadida memakan roti. Jalan pulang Nabi Isa. Nya dulu kada ada CCTV bang. Ya Allah itu adalah ya ada CCTV ketahuan. Jalan pulang berdapat lawan orang nang mati pulang. Ada orang mati terdapat dihidupakan oleh Nabi Isa. Kan Nabi Isa itu diantara mukjizat sidin kau mah hidupakan orang mati. Dihidupakan tapak sidin baca bismillah roh hidup. Luar biasa berarti mukjizat pian ini Nabi Isa. Nah Nabi Isa tuh mukjizatku pulang dah. Aku hendak bertakon nah adalah memakan rote. Pulang nih lah. Kadeda bujukan toh kadeda. Barangkali betagar juga R-nya nih lah. Bujukan toh kadeda aja. Akhirnya terdapat pulang lawan tumpukan lawan tumpukan tanah. Umbah terdapat lawan tumpukan tanah ganal pian tumpukan model kayak gegunungan dah. Jadi ditapak oleh Nabi Isa, haro nang tumpukan tanah tadi berubah jadi emas. Dibelah-belah Nabi Isa jadi 3 belahan. Ujian Nabi Isa, sebelah gasanku, sebelah gasan ikam.
Ujian nang kawan Nabi Isa, nang sebelahnya pang kan bagi tiga. Nang sebelahnya je Nabi Isa gasan orang nang memakan roti gandum. Nah itu tak. Jadi siapa nang memakan roti gandum itu ampunnya haram mengaku ulun nang memakan jer. Nah ya Allah ketahuan barangnya nang kayak ini lah. Ulun nang memakan jer. Nah je Nabi Isa ikam berdusta. Ya mau ikam berdusta kita berpisah sudah dari sini. Nah, akhirnya kada takawan lagi lawan Nabi Isa. Kehimungan pian dapat tumpukan emas ganal banyak tadi. Cuma kada sadar seorang seikungannya aja kayak apa hendak membawa emas, sedangkan tumpukan emas ini banyak benar, gugunungan emas. Banyak benar kayak apa hendak membawa. Sekalinya pian ada penyamun, perampok. Ada perampok. Berdua perampoknya. Jadi ujar nang asalnya murid Nabi Isa tadi, kawan Nabi Isa berjalan tadi. Jangan dirampok aku kayak ini aja. Nah ini ada 3 bahagian, aku sebuting, ikam sebuting, ikamnya sebuting, pas 3. Jadi kita bakawan. Nah, Allah Ta'ala setumat bener bian napa asalnya bakawan lawan Nabi Isa, akhirnya bakawan lawan siapa pulang? Lawan perampok gara-gara berdusta wara. Jadi hati-hati berdusta ini ya Allah. Kepala tiap-tiap kejahatan tuh ya berdusta. Nah itu tiap-tiap kejahatan kepalanya berdusta, tiap-tiap kebaikan kepalanya adalah jujur. Jadi jujur itu asal tiap-tiap kebaikan. Jadi hati-hati nih gara-gara berdusta tak pisah lawan Nabi Isa, harus tak kumpul lawan maling. Ya maling tuh bak kumpul lawan maling juga bang. Yalah. Nah kemudian berjalan membawa nang tumpukan tadi ke uyuhan, akhirnya hujan nang saikung kayak apa seandainya kita nukar wade aja nah. Nukar banyu, nukar wadi kita makanan nyaman, kita ada bertenaga mengangkat emas nih. Lalu ujar nang apa bakas murid Nabi Isa tadi, nang kawan Nabi Isa, anja aku nang nukar, ikam hadangin jadi sini, aku nang nukar. Nukar murid Nabi Isa tadi, nang berdua tadi merencanakan wal-wal gitu. Kayak apa seandainya kita bagi 2 emas ini? Kayak apa cara bagi 2? Kita bunuh nang itu tadi. Nyaman bener ya kan umbah kita bunuh karena kita berdua juga kita bunuh. Nah kemudian kawan Nabi Isa ini pulang tak pikir emas tuh harus milikku. Bapang kenapa? Lalu makanan nang tadi diracuni, minumannya diracuni, makanannya diracuni. Jadi nang berdua maling tadi napa matian. Jadi aku dapatnya pulang. Akhirnya pian datang, umbah datang langsung dibunuh, mati am kawan Nabi Isa tadi. Tuntung membunuh kelaparan, makan wade tadi, harus mati juga pulang. Nah itu tuh pulang. Ini gara-gara harta akhirnya mati seberataan. Nah itu tak bahaya tuh ya lah, bahaya tak. Nah kemudian pulang napa lagi jalan. Nabi Isa pernah berjalan. Jadi nah kita ambil tadi napa, jangan koma, jangan rakus. Kenapa rakus itu mengakibatkan kepada kehancuran. Jangan kita hubud dunia. Kenapa? Ketika kita hubud dunia, nah di situ karena kita terpisah lawan orang-orang soleh. Maka berkumpul lawan orang soleh ini adalah nikmat nang luar biasa. Alahan pada harta bila kita nek Allah sudah berkumpul lawan orang soleh itu alahan pada harta. Ada orang sugih, sugih pengaruhnya telah berduit orangnya tah. Datang tadi ke rumah, itu tah. Jadi banyak nang dibangun sidin tuh, jembatan-jembatan dibangun sidin. Jadi julun nih pian ini kan berduit benar sudah nih. Alhamdulillah aja. Nah apalagi nang dikehendaki. Nah itu telah kita betapan dah. Orang sugih itu nah, mun kita kan hendak sugih nih. Udahan sugih. Nah, hendak sugih berarti itu ya kalau buktinya mengaminakan. Nepian nih pang sugih sudah napa nang pian kehendaki jadi nang ku kehendaki sebuting aja lagi hendak berkumpul lawan habaib, hendak berkumpul lawan orang soleh. Kenapa nikmatnya tuh luar biasa berkumpul lawan habaib, lawan orang soleh itu nikmatnya luar biasa. Ada kita nih sudah berkumpul lawan orang soleh, berkumpul lawan para habaib, hadir majelis ta'lim, hadir haul ya kalau haulan, ada penceramahnya habib. Itu nikmat nang luar biasa. Nah jadi ada pulang kisah Nabi Isa ini pernah pian berjalan, lalu ada nang mengkritik, ada nang menjelek-jelekakan, ada nang mahina-hina. Ya kayak itu pang sudah. Dimanapun kita begana pasti ada nang apa aja mubgidun wa muhibbun, ada nang muhibbun, ada nang mubgidun, ada nang cinta, ada nang sarek, ada nang pro, ada nang kontra. Nah itu di mana aja sudah. Ada santri ulun jadi disambati kawan terus di asrama, ulun dihapaki kawan terus di asrama, rasa hendak pindah aja ke pondok lain, disambati orangnya juga ya Allah. Nah itu
Gara-gara napa garang julun disambati apa ulun juga anu disambati kada sing mandian ya Allah itu telah julun ikam top pindah aja ke pondok lain tetap gawin ikam kada mandi misalnya disambati orang ya tadi bau jua di mana aja begana tuh pasti disambati orang. Nah, itu tuh jadi santri disambati orang, jadi tuan guru pun disambati orang juga. Jangankan kita, Nabi Isa pun disambati orang juga pulang. Tapi Nabi Isa tersenyum, bahkan berucap pulang, jazakallahu khaira. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membalas ikam kebaikan. Padahal dijelek-jelekakan orang, cuma dibalas sidin dengan doa nang baik. Jazakallahu khaira. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membalaskan kebaikan gasan ikam. Pelajarannya apa? Muntung orang nang berasih itu menunjukkan hatinya pun berasih. Jadi bila kita disambati orang, ternyata kita berganti menyambati, ujar kawan bongol, ujar kita bangsat misalnya ya Allah, ganti balik, ujar nang seikung bongol, nang seikung bangsat, nang pintar siapa? Hah? Nang tukang dangari bongol juga kan mendangari ulang ya Allah. Nah itu tah. Kadina nang untungnya, nang seikung menampar, siapa nang untungnya? Tukang urut, ya Allah, itu adalah. Nang seikung membunuh, siapa nang untungnya? Rumah sakit, ya Allah. Nah itu dilarikan orang ke rumah sakit, lawan surat kabar nang untung. Jadi nang mana bakal lahir kadina nang untungnya. Nah jadi kawa kita menilai kita nih baik kah kadakah? Napa nih muntung kita nih nanang keluar daripada mungkin untung kita sesuatu nang baik kah kadakah? Ketika kita dapat bala, ketika kita dapat ujian disambati orang, napa nang keluar daripada muntung kita? Nah itu talah. Bilanya baik berarti menunjukkan hati orang tuh baik. Mata kita nih, kan hati ini sesuatu nang di dalam nih kita kada tahu. Cuma kalau kita memenandui mata kita ini baik kah, jahat kah? Bila ketujuh melihat nang diharamakan Tuhan, berarti hati kita ini jahat kah? Bilanya ketujuh melihat nang di apa ngarannya disuruh Tuhan, melihat Al-Qur'an, ya kalah? Melihat kitab, memandang kepada kitab, nah berarti hati kita baik. Nah itu teh al-zahir ya dulu alal batin. Zahir itu menunjukkan atas batin. Jadi bilanya disambati orang ternyata kita membalas dengan kebaikan, berarti menunjukkan hati kita baik. Alhamdulillah. Mun disambati orang lalu kita menyambati juga berarti sama ngarannya. Imam Hasanul Basri ditakoni aba ketika itu datang orang, wahai Imam Hasanul Basri, pian ini nah disambati orang, anu tuh orangnya di sana disambati orang, jadi hadanglah aku hendak ke dapur dulu. Jadi hujan nang datang nih barangkalinya Imam Hasanul Basri maasahakan parang sakone ya Allah. Sakalinya sidin apa membawakan buah-buahan, membawakan wadai, roti gandum, nah julung lawan orang nang nyambati aku lah. Julung lawan orang nang menyambati aku. Sidin tu menyambati kejahatan pian kada menyambati kebaikan pian kada sidin julung akan terima kasih. Kenapa? Nomor satu, inya nyambatiku tuh nyaman aku tahu oh di sini pang kesalahanku. Nyamun kada salah kada mungkin orang nyambati. Lalu ada orang menyambati alhamdulillah, lalu ada orang mengkritik alhamdulillah, nyaman tahu salah kita, nyaman kita membaiki. Kan kayak itu tah. Jadi terkadang kita tuh himung dikritik orang. Supaya napa? Supaya kita lebih maju lagi, supaya kita kawa berbenah. Dan mengkritik ini biasanya orang nang kada katuju lawan kita. Mun orang tuh cinta lawan kita kayak apa aja salah dibiarkannya. Nah itu adalah kayak apa aja kita salah pasti dibiarkannya. Dianggapnya bagus terus, cinta lawan kita. Tapi mun orang tuh benci lawan kita sedikit gen ada celah itu disambatinya tak. Alhamdulillah ada nang menyambati. Kenapa? Nyaman kita kawa berbenah supaya nang lebih bagus daripada nang sekarang. Nah itu tak. Jadi terkadang bagus dikritik orang nih lah terkadang tak. Itu nomor satu. Jadi Imam Hasanul Basri apa ngarannya terima kasihnya sudah memadahkan keaibanku, nyamanku ubah. Nomor dua pulang aku memberi wadai, memberi buah tadi karena inya sudah memberikan pahala lawan aku. Kenapa? Karena bilanya inya menyambati aku berarti pahalanya gasan aku. Nah itu tah, pahalanya gasan aku. Bapang napa tanda inya sudah berbuat baik lawan aku, napa inya nyambati aku, pahalanya gasan aku. Dosaku gasan inya sudah berbuat baik, maka aku balas dengan buah-buahan tadi. Nah itu tah. Itu yang dilakukan oleh ulama-ulama aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Jahat balas
baik. Kayak itu tah, jangan sampai nang baik dibalas jahat, air susu dibalas dengan air peceran ya Allah. Jangan sampai nang kayak itu. Malah seharusnya air peceran dibalas dengan air susu. Nah kayak itu tak Rasulullah tah. Nah kemudian ulang apa lagi jan? Itu pelajarannya tadi. Nabi Isa piantah, Nabi Isa tenah melihati anjing, nang anjing tadi mati hirang pulang, bau busuk pulang. Amun kita bila melihati anjing nang kayak itu, napa nang kita ucapakan mak hirangnya, lewat pulang seikung mak baunya, lewat pulang seikung apalagi mak ulat banyak benar ulatnya. Itu nang disambati. Nabi Isa pang ketika melihat anjing mati nang hirang bau busuk tadi, napa nang sedin sambat, alangkah putihnya giginya. Artinya napa yo? Sejahat-jahat anjing tadi masih ada lagi nang kawa dipuji. Napa nang dipuji tadi? Alangkah putihnya giginya. Hamka itu tak ada ngarannya tempat nang dipuji, apalagi manusia. Jadi sejahat-jahat manusia pasti ada tempat nang kawa kita memuji kada seberatan juga kalau jahat kayak itu tak. Ada tempat nang kita tuh kawa memuji. Jadi tiap-tiap seseorang tuh pasti ada kelebihan. Nang menyair dengan suaranya kada bisa menyair, bisa menapak dengan tapakan terbangnya. Ulun juga kada bisa menyair, kada bisa menapak. Nah sahuti nyaring-nyaring. Kelebihan juga nyaring menyahuti sidin. Sampai terbang siwah ya Allah. Nah itu tah. Ulun juga kada bisa juga menyahuti, kada bisa menyair, kada bisa menerbang. Nah, ada juga kelebihannya napa? Makan gancang. Nah yalah, jadi himu orang di sarwan tuh menyurungi kenapa sidin nang menghabiskan makanannya ya Allah. Nah, bisa juga nang kayak itu. Jadi masing-masing ada mempunyai kelebihan. Kita lihati kelebihan orang, jangan dilihati kekurangan. Ngaran ulun ada bisi kelebihan, ada bisi kekurangan. Pian ada bisi kelebihan, ada bisi kekurangan. Bahkan nang kita lihati itu adalah kelebihan orang, jangan sampai kita melihati kekurangan orang tadi. Mun ulun mun dikisahkan banyak ya kekurangan yalah. Kurang apa guru jadi kurang duit ya Allah, bisa juga ya Allah, banyak juga kekurangan. Nah itu. Kemudian ada Nabi Isa ini mempunyai beberapa khususiat. Nah apa khususiat Nabi Isa alaihi salam? Nomor 1, Allah melajari lawan Nabi Isa yaitu Injil. Kitab Injil telah dilajari Tuhan. Injil itu bahasa Suryani, bahasa Isur nih lah, bahasa Suryani. Kemudian Taurat itu bahasa Ibrani. Jadi Injil bahasa Suryani, Taurat bahasa Ibrani. Itu sekalipun Taurat bukan kitab Nabi Isa, Taurat Nabi siapa? Taurat Nabi Musa, Zabur Nabi Daud, Injil Nabi Isa, Al-Quran Nabi Muhammad, kan kayak itu lah. Sekalipun Taurat bukan kitab Nabi Isa, tetap Allah Ta'ala melajari Taurat kepada Nabi Isa. Dan sidin hafal pulang lawan Injil, hafal pulang lawan Taurat. Wa id allamtukal kitab, jada tak di Al-Quran tah wa id allamtukal kitab. Dan ketika aku lajari ikam itu akan kitab napa ya, kitab Injil, kitab Taurat. Jadi membaca terus Nabi Isa lawan Injil nih, kita nih ada Al-Quran, nah mudahan kita ketujuh baca Quran nih lah. Ujar abah guru sokumpul bilanya hendak istiqomah membaca Quran, istiqomah akan waktunya. Ini kita nih jadi kada istiqomah membaca Quran bahanu hendak aja tah. Terkadang bulan Ramadan nang membaca umbat untung bulan Ramadan hendak di atas lemari. Setahun berikutnya hanya tak ungkai pulang. Ya nang berdebu Quran.
Ya wal utrujah nilah seperti durian baunya harum rasanya nyaman. Tetapi amun urang nilah nang membaca Quran tapi nya kada ikhlas. Hendak minta puji lawan urang. Bapang napa itu jadi kitab itu seperti royhanah. Napa royhanah? Yaitu baunya harum tapi rasanya pahit. Seperti melati. Nah, bisa makan melati lah biar lah. Hah? Susana nih ya Allah. Nah, itu melati. Itu baunya harum, melati itu baunya harum. Coba makan ya. Pahit. Kada guru aja kada pahit mau dikicapi. Ya nah ya sudah dikarasinya om. Nah itu. Baca Quran tapi hendak minta puji lawan orang. Nah, biasanya ya lah cuma banyak nang kada juga cuma ada oknum lah. Artinya nang maayat, tuntung maayat anu mencari angin. Anu walai jar, aku tadi rasa payat suara. Oh ya Allah, aja kawan apa payatnya aja bagus. Nah itu nang dicarinya tak? Ya Allah, itu nang dicarinya. Nang Allahnya itu nang dicarinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kadida nang mau Allah kan? Mau ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Dengarkan kadida nama Allah kan? Ya nang langsung sadaqallahul azim. Jadi kadida nama Allah kan nih lah bapak mengaji nih lah. Nah ngirinya hendak minta puji lawan orang tadi. Itu nomor 1. Nomor 2. Di antara kehebatan Nabi Isa yaitu sidin kawa mau olah burung dari tanah. Itu tah. Jadi mau olah burung, jadi tanah tuh nah diolah sidin burung, kemudian ditiup sidin, haro burung tadi tarabang pian. Ya nang napa jadi di dalam Al-Qur'an tah. Inni qad ji'tukum bi ayatin mir rabbikum anni akhluqu lakum minat tini ka hayatit thairi. Anni akhluqu lakum. Aku mau olah bagi kamu minatin daripada apa? Tanah. Kahayati thairi seperti rupa seperti bentuk burung fa anfukhu fihi fayakunu thairan biiznillah. Lalu aku tiupakan lalu tarabang burung tadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala juga. Nah, jadi sidin kawa anu tanah diolah jadi burung. Sakalinya kan di dalam tafsir itu al muradu bit thair al khuffash. Nang dikehendaki dengan burung itu ialah khuffash. Napa? Kalalawar. Jadi maksud burung itu kalalawar. Kenapa? Jadi nang diolah sidin kalalawar. Barangkali ini kalalawar ini berasal daripada olahan Nabi Isa nih lah, mukjizat nih. Allah juga bang. Biiznillah tadilah, biiznillah dengan izin Allah. Kenapa jadi kalalawar? Karena kesannya jar kalalawar itu burung nang paling sempurna. Kalalawar itu burung nang paling sempurna. Di mana kesempurnaannya? Nomor 1. Li'anna lahu sadian, jadi kita karena bahwasanya kalalawar itu bisi pentel susu. Itu telah. Bu, lihat aja bian, amun burung mana pian ada bisi burung ya Allah. Enang dalam sangkar nih lah. Nah, kemana memaham? Itu adalah pentel susunya lah. ini bujuran yang bisa tarabang nih. Kadeda lihat aja. Nah, itu lihati kanan kiri lihati kadeda pentel susu. Tapi bila nyata dapat lawan kalalawar lihati jatuh ada pentel susunya di situ. Li'anna lahu sadian ya. Itu nomor 1. Nomor 2, kenapa jadi paling sempurna burung kalalawar nih? Karena begigi. Kalalawar tuh begigi. Mun burung napa nang begigi yo? Nah, kadeda burung nang begigi ya lah. Kadeda burung nang begigi. Rasa kadeda enak. Burung napa? Burung dara. Rasa kadeda pernah begigi. Itu sekalinya kalalawar tuh begigi. Bila kada percaya pian bilak jemuntungnya. Ngayalah. Nah itu begigi tak. Itu 2 sudah. Nomor 3 pulang kelebihannya. Padahal burung tuh napa yo? Beintalu. Kan intalu burung. Kemana pulang mau? Ada ini melahirkan beranak kada beintalu kada beranak model kayak manusia. Itu kalalawar kayak itu tuh hebatnya kalalawar nih. Nang terakhir kalalawar itu haid. Jadi kada bebinian aja nang haid. Ada binatang nang haid pian. Itu kalalawar. Ayam kada haid.
Wujuran ayam kada ada hayat, buktinya kada ada soteknya. Ya Allah, itu adalah ada Allah mereknya apa aja? Liuri kah? Ya Allah, liuri kah ludahi kah? Ya Allah. Jadi binatang-binatang kada ada haidnya. Sekalinya ada binatang nang haid, yaitu adalah kelelawar. Kelelawar itu haid. Ulun tetamu di kitab di antara nang haid adalah kelinci. Lawan wujuran lawan pari aja, iwak pari. Ada kalau iwak nang lepeh kah? Iwak pari itu ada tuh, itu ada kejadian. Kan pari itu kemaluannya itu kayak kemaluan manusia. Ada pian lelaki nang cangkal memasukkan ampunnya ke kemaluan pari tadi. Iya nang masuk rumah sakit taham kelakuan manusia nih lah macam-macam aja. Memasukkan ke kemana tadi? Ke pari tadi kelakuan manusia. Ya Allah. Mun kayak itu tuh bawa kawin aja sudah ya Allah, timbang-timbang masuk rumah sakit. Nah kemudian ulang apa lagi jar? Ada nang tarung juga tuh lah bebinian pulang sawat dulu jar tarung tuh kada payu. Kenapanya ada bebinian nang memasukkan tarung ke dalam kemaluannya? Ya nang sawat tarung kada payu, kenapa? Supen bebinian nukar tarung, nah jurang hendak sakone, nah ya Allah. Iya nang akhirnya tarung kada payu, gara-gara ya kelakuan manusia nih macam-macam. Nah mudahan kita terhindar adalah artinya nang kada beilmu jua, nang kayak itu tuh nang kada beilmu jua tah. Nah itu. Ya julun apa semalam? Nang apa? Gumbili kah dimasukkan? Ayolah gumbili ke Jawa nang dimasukkan ya bagesahnya tah. Iya nang masuk rumah sakit ujar apa? Ujar dokter untung lakas nih Jawa ini dikeluarkan dibawa ke rumah sakit jakahnya lambat bisa jadi tapai aja ya. Nah itu tapai gumbili ya. Nah itu. Sudah, nang terakhir kelebihan Nabi Isa yaitu menyembuhkan penyakit abros. Abros itu penyakit celak, penyakit kulit. Lawan penyakit buta, akmah, penyakit buta. Kenapa jadi disebut Nabi Isa tuh kawa? Apa tuh ada di dalam Qur'annya tuh apa jar? Wa tubriul akmah wal abros. Jar kalau kada salah adalah buka aja lagi Qur'annya wa tubriul akmah wal abros. Nah, jadi Nabi Isa tuh menyembuhkan penyakit buta, akmah tuh buta, abros itu penyakit celak, celak tuh penyakit kulit. Alahan pada panau lagi nih. Yalah panah ya panau ya Allah. Nah itu dah. Nah penyakit kulit. Kenapa jadi disebut buta dan penyakit kulit? Kadidakah Nabi Isa menyembuhkan penyakit salismaan batokan? Karena dua buting penyakit ini adalah waktu itu dokter kada sanggup mau obati. Nya kayak itu pian Nabi itu diutus diberikan mukjizat sesuai apa yang ada di kampungnya. Ulah dapat takon Nabi Musa, napa mukjizat sedin yuk? Tongkat kah? Tongkat berubah menjadi ular. Kenapa? Karena di zaman Nabi Musa itu banyak nang tukang seher, nang mau olah tongkat jadi ular, nang mau olah apa ngarannya nih tali jadi ular. Jadi Nabi Musa biisi karomah, apa biisi mukjizat lah Nabi Musa biisi mukjizat, tongkat jadi ular. Kayak tujuan Nabi Isa kenapa jadi masalah pengobatan? Karena di zaman itu dokter hebat-hebat. Di zaman Nabi Isa tuh dokter hebat-hebat. Datang Nabi Isa, oh kawa menyembuhkan penyakit celak, kawa menyembuhkan yang buta kawa sembuh ya bagaimana? Itu dah. Bahkan bukan itu aja lagi, kawa menyembuhkan orang nang mati jadi hidup pulang. Mau ada gambangan orang nang mati jadi hidup siapa nang kawa menghidupkan? Kecuali Nabi Isa ya kalah. Allah Taala beri mukjizat. Nah itu. Ada pian Nabi Isa pernah berjalan ke satu kampung ngaran sini tadi ketujuh berjalan ke suatu kampung. Sekalinya umbah berjalan ke kampung tadi, penduduk kampung tadi buta seberataan. Ya buta seberataan. Kada picak tak ada. Ya Allah, buta. Namun picak tuh sebelah aja. Namun buta tuh keduanya adalah. Nah jadi buta seberataan. Ditakoni man haula'i, siapa nih nang buta ini sekampungan buta. Jakanya nang seikong berdua orang lebih ini sekampungan buta. Oh mereka itu adalah ulama. Mereka itu ulama. Tetapi mereka itu ketika hendak dijadikan qadhi, mereka kada hakon. Ya nang mereka itu seberataan menusuk mata mereka itu dengan sesuatu nang apa ngarannya nang kayak paku tuh. Nah pokoknya dibutakan mata supaya jangan jadi qadhi. Orang bahari pian menghindari supaya jangan jadi qadhi.
Kayak guru bangil lah, guru bangil lawan guru Husin Qadri itu kan dicanangkan tuh jadi kodi kisahnya tadi Martapura. Sekalinya apa guru bangil melarikan diri sih din. Kada hendak jadi kodi ya nang melarikan diri tak. Orang bahari itu kada hendak nang jadi kodi itu. Nah, berhubung guru bangil kadeda lalu guru Husin Qadri apa fardu ain akhirnya ya nang jadi kodi sih din. Padahal guru Husin Qadri kada hendak juga. Cuma guru bangil kadeda lagi ya nang fardu ain. Amun fardu kifayah kawa meninggalkan saikong. Contoh misalnya nih nah, di dalam tempat sini nah, di dalam musola ini nah, ada tahi cacak atau di dalam masjid ada tahi cacak. Ulun tak dapat tahi cacak misalnya nih lah. Itu ulun fardu ain untuk membuangi tahi cacak tuh. Bilanya kada membuangi berdosa. Bapang kayak apa? Kita di masjid tak dapat tahi cacak. Kayak apa supaya jangan berdosa fardu kifayah kio kaum kaum cownya sini ya lah kenapa aja kaum tuh tahi cacak ya lah tinggalkannya lagi buka ya lah ya nang kaumnya nang fardu ain pulang ya lah bungo aja kaum ini ya lah nah itu mati pun beri duit soalnya beri tahi cacak ya lah nah itu orang bahari kayak ya nah akhirnya ikam ini kenapa jadi sampai mencucuk mata ini kenapa. Lalu ujar nang bobohan masyarakat tadi kami nih jadi hendak mencucuk mata kami kada hendak jadi kodi. Kenapa jadi kada hendak jadi kodi? Kami takutan kalau pena salah memutuskan hukum. Ujar Nabi Isa, kenapa? Ikam adalah ulama nang hebat. Ikam adalah orang nang bujur alim. Nah itu tak kada menghendaki terkenal kada. Lalu ujar Nabi Isa, coba ikuti mata ikam seberatan. Ikuti. Ya, nah, jangan dituruti, ya Allah, jangan dituruti. Ini kisah Nabi Isa itu, nah, jangan dituruti. Kamu kok udah buta, ya Allah. Nah, ikuti ya mata. Jadi jangan Nabi Isa baca Bismillahirrahmanirrahim, baca Bismillahirrahmanirrahim. Bebincalak. Soalnya buta ya masih, ya Allah. Gagal berarti operasi kada. Nih Nabi Isa ini dasar hebat ya Allah. Umbah dibuka, haro bebincalak pian. Apa namanya melihat. Nah itu kehebatan Nabi Isa tadi kau menyembuhkan penyakit buta. Nang terakhir Nabi Isa itu kau menghidupkan orang nang mati. Wa minal mauta jadi dalam kitab tuh lah di antara orang nang mati nang kau dihidupkan oleh Nabi Isa yaitu Syam bin Nuh anak Nabi Nuh. Padahal jauh benar nih pian berapa ribu tahun antara Nabi Nuh lawan Nabi Isa nih kan yang terakhir nih setelah Nabi Isa hanya Rasulullah berapa ribu tahun sanganya sidin melewati barangkali lawan kakawanan talah berjalan tak lewati kubur Syam bin Nuh jadi sidin hadang loh kita begana dulu kita hendak mengetahui kisah-kisah orang bahari kayak apa kisah Nabi Nuh di kapal kayak apa ini tahun nih Syam nih tahunnya ini kubur Syam nah ya kita bangkitakan tapak sidin apa tadi kuburan tadi tapak sidin Bismillahirrahmanirrahim haron apa bangkit Syam bin Nuh tadi hidup Syam bin Nuh tadi. Nah ini kehebatan daripada Nabi Isa alaihissalam. Nah yang terakhir yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Jumat ini Rabiul Awal kah sudah yuk kada mulai tanggal nah lu hah guru basri nggak guru Senin nih kah hidup Senin nih. Nah berarti malam Jumat ini kita Rabiul Awal nih lah. Nah pas banget kisah-kisah Rasulullah nang terakhir ya lah. Nabi nang terakhir kisah Rasulullah. Dan insya Allah seperti tradisi biasa bilanya apa ngarannya setiap malam Jumat kita bermakanan adalah. Jadi mudahan ada rezekinya karena jadi bubuhan pian hendak umpat menyumbang juga ya silahkan hendak umpat menyumbang ulun langsung jajar berapa bungkus nah silahkan bahabar nyaman kada lebihan memasak. Nah itu tah jadi insya Allah malam Jumat ini sampai habis bulan Maulid nih lah. Nah kita menceritakan tentang Rasulullah pas nih masuk malam Jumat masuk Rabiul Awal ya lah. Nah, itu tah malam Senin kan lah. Nah kemudian apa ngarannya malam Jumatnya Rabiul Awal tak sudah masuk bulan Rabiul Awal. Nah berarti pas kita mengisahkan tentang Rasulullah pas nih Nabi Isa habis Rasulullah pulang sambung. Nah itu tah mudahan ada berkahnya. Mudahan kita kada dimatikan kecuali memimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.
minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin alamin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ij'alna min khawasil mahbubina laka bi khair wa la tuhabbibna ila sa'iri makhluqatika fi 'afiyatillah ma hiya rabbil alamin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha, akhirat taqabbalallahu minkum.